Kalau dio pernah ngeluh-ngeluh misalnya ada masalah? Idak katik dengan kito. Kita dapat informasi dia masuk ke rumah sakit itu gara-gara apa? Katonyo ni ini, apa namanya, tembakan. Buat tembakan gitu ya? Tembakan judulnyo tu. Oh, kita informasi kita tu ya? Kito yang namanya kito pihak keluarga, astagfirullah, ada apa, cak itu nah kan. Karena selama ini baik-baik. Dio yang nganter bapak berobat. Oh, rajin nganter bapak. Ih, dio galo yang sehari-hari ni, Kak, nelpon kan, di mano? Ada di rumah. Bisa nganter bapak hari ini? Bisa. Dio nganter bapak kan di Gunung Rajo kan, dio jemput. Kagek ke rumah sakit umum, cak itulah dio. Bapak ni kan terapi kan, kebenaran di rumah sakit umum. Iya, dio galo. Jadi, ya, kami ini istilahnyo tu, Kak, dak katik masalah. Malam ke sini dengan anak bininyo. Lah sudah ketemu tu balik. Cak biaso tu lah, Kak. Dak katik. Mangko kami dari pihak keluargo, Kak, dak nyangko samo sekali. Dak nyangko samo sekali apo masalahnyo. Iya, iya. Itu bae, Kak. Ini termasuk peduli sama keluarga, ya? Alhamdulillah, Kak. Dio ni anak paling tuo, dibanggake. Kakak boleh tanyo dengan wong sini, eh. Keseharian dio tu alhamdulillah baik, Kak, dipandang sini, Kak. Dak pernah, bukan aku karena dolornyo, Kak, ya. Bukan karena dolornyo, eh. Mudah nolong wong, Kak. Tumpuhan galo di doson-doson tu, Kak, ke dio galo. Men ado ngeluh apo-apo, konsultasi ke dio. Ya, namonyo anak tuo lanang kan, Kak, ya. Iya, iya. Berapa usia dia? Usia dio 32 tahun. 32. Heeh. Pangkat terakhirnya? Serka. Serka, ya. Heeh. Dia di mana dia tugas? Apa, Kak? Tugasnya di mana? Di Muara Enim, Kak. Muara Enim. Heeh. Main istilahnyo tu. Ke rumah sini. Ke rumah sini. Main cak biaso, Kak. Ado kecik pacak menung apo idak, ya? Dak katik. Dia ni wongnyo cak mano, Sari? Pendiam apo galak ngobrol apo? Malah galak humor, Kak. Galak humor. Ceria. Seneng nian. Ceria, Kak. Mangko kami tu bingung nian tu. Ceria nian, dak katik samo sekali keluhan dio, dak katik samo sekali. Yo, men ado masalah kan namonyo ini kan musyawarah ke, dak katik nian, Kak, dak katik nak kami Emang sudah sifat dia ada masalah, dia dak galak cerita dengan orang lain. Cerito dio seandainyo, iyo, galak ado cerito. Selalu cerito, namonyo dio tu deket dengan aku, Kak, kebeneran, Kak. Oh. Karena aku adik bungsu dio kan. Aku jugo pernah melok dio selamo kuliah 4 tahun dulu di Palembang. Pasti ngomong-ngomong lah ya. Cerito selalu, Kak. Karena aku jugo seandainyo ado masalah, Kak, eh. Cerito ke dio. Cak ini cerito ke dio, Kak. Diatasinyo. Ya, kami selalu musyawarah, Kak, yang namonyo kalau ado masalah. Kami jugo lah ikhlas. Ado ini apa? Firasat apa dari pihak keluarga? Apa? Firasat. Firasat. Iya, apa mimpi, Bu? Kalau aku nih, 3 minggu yang lalu pernah mimpi patah gigi sebenarnya. Oh, 3 minggu yang lalu. Heeh. Tapi sempet, ah, itu cuma mimpi. Ndak katik. Sudah itulah. Memang patah gigi aku, Kak. Kalau aku dewek yang mimpi. Kalau bapak atau ibu? Kalau bapak tu kato dio kemaren sempet cak mimpi ado apo, dulur dio yang apo, yang lah ninggal tu datengi dio. Sudah itu bae firasat dio.